hatpagi matang yorokpada makhoi lankhre mathoi kanbiu hairam biyai adusu amata tawkhide aranba wafamgi damak kanana su yaning na sizaroi Jisugi asibu hakchang sangliba lami singduna tumlingaida Jisugi manai singduna huduna pokiba soy oirangmani tummingaida Mr. XYZ la amaga pot ama huran khre haibase courta puthokpa yaroidobo wafamni tummingaida karamna hogani matam aduda romgi wayal asuki matikalami karigumba tumlingaida Jisugi haksang adu tasengna huran bataram lagadi lanmi sing adu sibagi dandimak pawu phangangani madu phangki haibagi history da aiba karimata leite chilhai oina haina basu leite idea amle handak tima kumbam sungai lero oiramoroi sugoi oiramoroi karino tamo phara oiramoroi haidubo amuka swaide oiramoroi sugoi oiramoroi karino haisibo kaino tamo phara oiramoroi haidubo disu siba sugoi oiramoy aba 마기슈 야이네 야बने 마부 ngasai fubiba opine biba cross yala thambiba adugi ma wan thaborngane oirangani oi matamdugi mongphamdi chingmai da hutlaga yumgi ka mamuk chawe hoi adumaina hai adugi manu ma thamjin biramina ma si esida leibadong tawre nadra ma si ICU da thambibadong na thambire already masa si kankhale dekhale kankhale bu ma thokhi 마니 지금 마 힝글레 mani tasengnamak mahak sikre haibase mi hatpada hai singlaba lanmi chamagi makok amana sakhi oikhrabani phare madusu soirabani hairo hoi wanthabane na su laurasi masa kan khanaba hidak langthak amata su thaba yaudana sada thaktana leiriba mahak aduna sauraba mongpham adubo nga ibanung adubo inthokle hairaga karamna tholalamga dawribano adugi su mathakta romgi sipai singna makhutta khulai baiduna ngak senduna leramga dawribani adugi su mathakta saukhraба nung adu sunam khaiba lanmi sing adubu sunam khaiba maduna dum hena angakpa wafam ama oigani adu oi thoktabani as sipai du da leram trati aina hair du chum tungin ba nangi pofum se tabada yamna pele adubu aina hainingba madi nahak masigi lambi asida yamna kanna lupsalaningde adum yana ba chapana phaida tungin ba thembi na hair se mapam chak su chada mawa chak su chada samarak ngamarak amasoida adu to haibe wanda tamo pharak sima ba natabro prabhuna takpirami lumbu sabadi tawroidabni sagi hairagana saro inge hairagana ingu aikhoina prabhu jisubu thajananaba tariba pumnamak singa se toknga ngaktani tasengna mahakna haiba inba oiba matamda aikhoigi punsida mahiyan ga dawribani ingthaba punsi phanga dawribani khanbisna nahaksu toknga kya asida thajaduna nahakpu kanbiga dawriba pangbiga dawriba prabhu jisubu mirairadra tonga